Hello guys, good morning. Lamsogo tini kwtal video o satung tungmani mar. Hinkhe tabang thangna nai tongo o jaga o. Vlog rok khaya balok suka. Pura khaina khuini muchungya khaya te khaya te hinkhe pura pogwi thangma kahai. Hinkhe thangkha khe phunukgwno bo jaga thangnani. Sokphaikha bayapsong, eko mama song nogo phaimani ang, eko mama. Khe bongno kisa phunuk rwsini emne ang samung nangwi phaimani, samung khai paikha ani mami obo hinkhe bongno kwtal. Khe borok gan tamwi tongo, ang kok sawi no video khlaimani, hinkhe haiphano sound off khlai se ma rw. Khe bong nok kwtal tabuk room kwbangma bong nok naithok kha. Khe norokno kisa phunuk rwuan hwnwi eko chukat rok thepajak, oro glass thepanai bo. Nok hinkhe tangbaikha hinkhe belai kheno naithoknai bongmo. Khe eko o jaga o room kaisa, room chikon, lama ta lama hinkhe bong nokni room ekdom kotor kotor eko naidi. Omo ekta room, khe eko ang kok sawi no khlai tongmani ta. Sound off khlai ma rw hinkhe. Hinkhe eko omo tei kaisa room, bwskangni duita room wngkha. Ekdom lama gana. Hinkhe yango nongkhorkha hinkhe yang siri thango hinkhe obo hinkhe nok ganti phu. O jaga borok saka o thepanai phu, wngkha tonijaknai rok ta. Manwi tonijaknai rok thepajaknai phu, thepanai hinwi o saka o. Khe yang hinkhe bong bathroom, bathroom hinkhe ekta no jotoi. Common bathroom wngnai ta tai personal rok kwrwi. Hinkhe eko obo hinkhe bongni nok kwcham. Gas ta tabuk hinkhe yang lama kinaro khe borok nok tongphaio. Hinkhe teisa haino hai kiphilwi bong nok room kwbangma do. Eko o yang hinkhe tei siri thangkha, hinkhe o jaga o tei room, yango tei room duita eko. Khaksa hinkhe room tinta, khaksa hinkhe room duita, room pasta bong nok. Room bo sile soman soman kotor kotor eko. Obo khe last ni room. Hinkhe je puila hapmani siri line abo hinkhe aswk torya. Amo bai khe soita kwlaio bong nok. Room ta. Nok hinkhe belai kheno kotorma naithok wngjak. Tangbaikha hinkhe teibo naithok anw. Hinkhe o yang khe siri, yang bo kainaikha. Yang hinkhe tabuk borok wngkorok tisanai bo, pillar rok tisaui, o sino dui tala ni pillar rok tisaui, mane siri kholopna bagwi ta. Amtwi sao ta mami sao ta eko. Siri ni narwkjak. Saka sat nanani hinwi sao ta. Tini ni vlog hinkhe ani kisa short short wngsinai do bayapsong, ang o jaga ni paikha hinkhe no vlog o thangkha, kisa short short wngsinai ta. Samung khai tonglaio bong nogo. Hinkhe abo hinkhe bongni swi belati ta bajan paimani. Bini bwsarok hinkhe bui twlang thangwi bo bwrwi si. Bikhum kolok kolok naithok wngwi tongo. Vlog o sokpaijak bayapsong tabuk hinkhe ang dol nasing tongo ta habya kho. Vlog giti kuyango. Mwkhang rok spot kwlai bai suka. Pura bwrwi se khai tongkha, bwrwi se. Satungo kam khaimani pura mwkhang kosom kosom ma thangma khe. Sokphaikha bayapsong bagan o eko. Bo rasra abaya khupo. Tini phaima kisa lekha bwla. Tei ani maichu. Tam tubu chana phuru phunukgano do. Bo phaikhe rabai khe chalainai ta. Mai chai pailaikha, mai chama se phunuknani pogwi thangkha. Chwng mai chai sa achuk tongkha eko. Tiffin rok teisa dai ribaikha eko. Chawi akwi se bathaklai tonglaikha amse pogwi thangkha ta. Wngkha phunuknani. Tabuk samungo se nongkhorna tongkha. Dud thumna sing tongkha, dud thumnani. Galaxy A36. Kunu ya, aya hino. Start bai song, hwnkhe tabuk tei camera rok rom maliya, obo swkakna nangnai. Bising kaisa dai hoka. Omo tang khai tei camera tang maya hwnkhe tabuk off ani camera. Kayang khosai tongo bo. Hwnkhe tabuk waisa no camera off. Tei waisa no yak rok sui akui se malai se nai do. Thum bali khe bai song iko amsuk mankha duita bag. Hwnkhe tangmono tuni rinai mo nai phai kaisa. Chalo, ekta tuni rinai, tarpore tei bag kaisa na phai ta, bag kaisa tuni rinai. Finally, tu bai kha bai song. Scrub tu bai kha, raka bai kha. Iko. Abo puila tu kha, tagla somo. Wa bai se bali ma tu lai su. Hwnkhe twi choroi hwnwi. O bosta khe choroi glak diba, acha sakno ba bosta. Ha? Boro sak tongnani. Omo bangya da. Lengmani mar wng sukha. Tabuk rubber sheet pheraina nangana. Obo tlang thangbai khe hwnkhe. Cement bosta bai bag tamo different tongba. Bo khe choromya tongnani. Omo dai yak kosto magnang. Scrub klangnai chwng tabuk o jaga o. 29 oro. 46, 47. Abo yang romola, tabuk. Mo romwi han tongya, iya ro khai. 49. Parani borok simi da? Oh, tang phai. Lamwi kabai kha rubber. Ang mobile se twlangliya yang kuchugo. Nokha nari. Watwi wana naima kahai wngwi phaio. Lengkha, lengkha. Tamsa dai ribo na? Aron dai anso, aron dana anso. Khum, khum kagojo kuphur jat. Se naithok wngwi tong. Chalo, chalo, chalo. Hor wngkha bebsong, hinkhe mamwi songmarok phus phunukliya ang tini norokno. Ang tak bag kaisa rabwi tongo, khwtwng barani ta. Nara naithokno simi ang khe naithokjagwi tongkha ani mono. Eko bahan amswk wngkha ta oroni simi. Oroni simi bahan. Obo tinta hinkhe obo kwkhwrang rabo do, hinkhe saka o teisa obo border rinai tinta, hinkhe painai ta. Ma ani yak rok tamo tamo khe nahade. Kuli khai tongkha ang, kuli kuli. Somani kam khaimang khaimang. Tini vlog no jagna end khlai sino bebsang. Jotono no hor kaham.